Pozdrav svima ljudi, Bomba ovdje. Danas igramo Minecraft. Ok, mali zombi je ovdje, tako da stavljam si armor. Ok. I zašto ona nešto tako lupa? Gdje lupa? Nemam pojma što je ovo. Stvarno, nemam blage veze. Čuje se nešto da neko lupa. Ne veze. Uglavnom, znači između epizoda sam radio mnogo stvari. I ja sam to vama mislio snimiti. I snimio sam, ali su videi bili predugi. Ok. Prvo sam radio ovdje rijeku, ovaj mostić i ovu pećinu. Evo sad ću vam pokazat. Znači evo to je ta pećina. Sljedeće je da sam proširio ovu stazu. I da sam napravio ovdje tunel. Da. I to sam ja sve mislio snimiti u 2 epizode, ali sam ja kreten snimao predugo. Ok, u današnjoj epizodi sam mislio malo... pa što da vam kažem... Zapravo što sam ja sve radio, znači... Moj svijet. Ok, znači... Prvo... A tu je znači taj... Znači, prvo je ovaj tu nešto što ja vjerujem za pucanje bova. To mi je ono dobro došlo. Zatim tu je ovaj tu neki mostić. To su malo i tu su mi brodovi. Malo ne koristim ih. Baš. Ok, tu mi je kuća. Dolje imam neki podrum, ali to nije baš nešto. Gore imam ovaj kat, gore imam ovdje tu imam promatračnicu i ovdje tu mi je kuća. Sljedeće mi je ovdje tu ova, znači storage room, mada nije baš nešto ono jedan chest, ali to se služi. Sljedeće je ona kuća, to je samo za nešto. Tu mi je štala za konje i vetrenjača. Dalje, ovdje dolje mi je rudnik. Znači samo ovdje pakovano dolje, ništa drugo. Sljedeće, znači to je ta pećina i ovaj mostić. Super. Sljedeće je ova staza koja mi vodi tamo. Koji nema veze, znači tu je taj most. Tu mi je ovo za petati ribe ako je noć. Znači tamo onaj balon nekakav za dekoraciju. Tu su ovi neki ručnici, pa je tamo neki suncobran. Tu mi je farma. Sljedeće tamo mi je vetrenjača, tamo mi je bunker. Evo. I bunker je, mislim, čak najbolje. Znači tu nekad znam kopat, ovdje tu sam imao nešto, neke slike. I tu najčešće kopam. Sljedeće, oprostite što sam malo bolestan, znači malo sam bolestan. Ok, idem pospavat. Znači, taj bunker sam bio koristio u mnogo epizoda.
šalim se, samo nekoliko epizoda, znači 2-3 ne znam, možda čak i samo jednu. Tu je taj storage room. Znači, odlučio sam ga napraviti pod vodom zato što ono cool mi izgleda. Evo, znači neki mali storage room, tu su neki stvari od biljaka, tu je kamen, a tu mi je hrana. Sljedeće mi je... Ok, to je ten most, tamo je luka. Tamo. Sljedeći ovaj puteljak, tamo je isto jedan most. Sad, najvažnija stvar treba mi hrana. Opet mi treba hrane. Ok, sad idem, znači obišao sam prve 2 baze, sad idem još u 3. Tamo nema baš toga da vidjeti. Ali svejedno, ovo tu je razgledavanje svijeta. I znači moramo obići sve. Baza je malo podalje, ali svejedno je blizu ovoj tu drugoj. Ok, tu imam onda bunker. Znači ovaj bunker možda i veći od onog tamo Nebireka. Možda. Znači imam ovdje farmu, imam ovaj neki chest ovdje. Vidi hrana. Dobro, dobro. Neki vodovod dolje, da dođu tamo. Sljedeće, tu je neki mini WC. I ovaj tu je jedan žuti krevet. Također, ima ovdje tu još jedna soba. Evo, to je kao kupovnica, evo tu je iron neki. U ovom gdje sam ima ništa. Evo, ok, sljedeće. Sljedeće, zapravo nema više ništa. A da, ovdje sam mislio napred nešto ovako kao stranje. O da, tu je bio voda, tako sam zemlja. Vidite kako se zove mlad. Vidite što mogu napraviti neki dinar. Vidite ovako. O, evo Piggy. Ajde dođi Piggy. Piggy. Daj Piggy. Piggy. Ajde, mrtav se. Ok. Sad ovdje samo moramo preći. To je to. Znači, u ovoj epizodi sam sad sve obišao. Sad, ja sam mislio nešto napraviti kao, što bi rekli neki, kao, kako se ono zove, farmu za ovce. Pošto, neki krov onako, pošto vidite da ja samo za pesaka imam ogromnu ovu tu kuću. Znači ovo tu je bilo za vučka. To je ovaj tu. To malo. Evo ga, to je on. I ne. Ovo tu nije. Ovo tu je da ovo vuče. Znači to mi je bilo, ali to mi se vrte. Ok, znači imam kabelstone dosta.
da sad idem napred nešto. Ok, večno. Ok, znači napravit ću ovako neki mali sistem. Ok, evo ovako nešto. Znači samo ovako krov da bude. Da ne bi onako moćilo se da barem bude nešto, ne sad nešto zakomplicirano. Evo, sad. Op, trebalo bi još jedan blok ovako. Op. Ok, sad trebalo bi neki stupovi biti. No, kao to drži. Sad. Ovdje imam nešto ograde. U ovom storage roomu. I da ovo sam napravio od ovih pumpkina. Ali ima ove jedne ljestve. To će im poslužit. Ali ostalo ništa posebnog. Ok. Sad što će meni ljestve? To je za ovako. Znači op. Ne. Op. Ovo se mogu popiti. Tako da to je cool. Sljedeće... Da, sad ću ovaj krov napraviti od ovog. Znači, zapravo... Ovako ću napraviti jednostavno. To je za krave. Njima ću isključivo od ovog drveta. Njima ću od drveta napraviti. Skoro je... Ovaj dom se malo zajebala. Da se isto čuje za Flying Gaminga, znači njega youtubera. Ma daj, vezaš me. Ajde brš. Ajde, krapetine, aj glupe. Prosciutto. Ok, molto. Dimmi sjekera, evo je. Ovo tu srušit. Poslije pokupit. Sad. Evo. Znači, hop. Hop, neki glitch. Ok, i ovako. Ma daj, zezaš me više. I to je to. Sad samo... Tička. Nije loše. I... Ajde ovako. Daj da drži. Evo ga. Što je napravljeno? Da. Evo, dobro izgleda. I... Samo malo, da, tu je... Da, evo sad je i ovdje. Sad samo se nadam. Da, evo. Samo malo. Transkont. Da, evo. Znači uvijek mogu vidjeti. Kako? Uglavnom, evo.
Tako da ljudi, to je bilo to od ove epizode. Nadam se da vam se svidjelo. Ako je, obavezno ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!